Jao, 't is waal zoe. Jao, mer 't is nog altied zoe. Dat is nog altied zoe. 't Is toch vreselijk. Eve tösse twieë haakskes. Bis se geine meter 75? Bis se kaal? Woe is se Bels? Nae, dat geit mer weer. En eine leuke maan, wat eine meter 75 is, kaal, en dae wat in Bels woent. En eine wat van vastelaovend hilt. De res höb ich al gehad, die hove neet mie. 't Zien drei tegenstellinge. En de Belsje kaal is, dae van carnaval hilt. Jao, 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 dat is dan zoe. Mer ich höb eine kwakker al 29 kier e punneke gegeve. Ich höb nog geine prins gevónje. Dao ligke die deus van dich. Ga weg! Zie je dao zoe ein? En zie je waal eine. Jao, dao ligke. Doe bis toch jaloers op? Ich bin neet jaloers. Nae, en dat zouwe ze wille, mer ich bin neet jaloers. Nae, ich bin ech, ich gun 't 'r van harte. Ech, hè?